ใช่ใช่ แม่ยาก้อนอาหารนี่พอจริงนะ But that's like the minced pork. They're boiling it right now. She put some water in the pot. She's boiling the pork. There, she's regulating the fire. Like, you gotta know what you're doing in order to be able to do this, man. We're gonna see what this finished product is like. ก็ว่าจะข้ามไปก่อนเพราะไม่รู้ว่ามันจะค้างที่นั่นได้ไหมอ๋อถ้าไม่มีพาสปอร์ตค้างไม่ได้แค่ไปกับอ๋อไปกลับได้ค่ะแต่ว่าข้ามไปได้ไม่ถึง And that's the cutting table right there, and they always clean it. One thing I can tell you about this is that it's very rustic.